Хаумаға достар. Сәлем. Султана, бүгін бізге қонақ таралып келген. Әйе, олар менің әкеті бір қосымыздан, абар хаңдан Роза, тағы бір қосым Батырхан. Мен бит Розаны танайым. Оның сәңгілдәкке хороздар ебергені бар. Хаума. Ярай бит бәпістерді әсәлеріне еберейік. Үдебіз тапшыруды давам етірбіз. Руслан, Батырхан, Роза хеңе бір туғандар-мы? Біз Русланнан бір туған, Батырхан Розанан бір туған. Тимәк, һеҙҙең әсәйҙәрегеҙ бір туған, һеҙ ике туғандар булаһығыҙ. Әйе, Русланнан бір туған қосым, Батырхан ике туған қосым, Роза ике туған һаңлым. Үҙеңдән кесе малай туғаныңды башҡорттарда ҡустым тейҙәр. Шулай уҡ мырҙам, мыртый, туғаным тип тә йөрөтәләр. Ә ҡыҙҙарҙы һеңлем, һылыуым, иркәм тейҙәр. Килегеҙ, ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ бөгөн туғанлыҡты аңлатҡан һүҙҙәр хаҡында һөйләшәйек. Баланың иң яҡын кешеләре әсәй һәм атай. Башҡортостандың ҡайһы бер төбәктәрендә инәй һәм әтәй тип йөрөтәләр. Әсәйеңдең йәки атайыңдың атаһы һеҙгә кем була? Атай. Дөрөҫ, ҡайһы бер төбәктәрҙә ҡартатай йәки ҡартай тип йөрөтәләр. Ата-әсәңдең әсәһенә кем тип өндәшәләр? Рәсәй. Дөрөҫ, ҡайһы бер яҡтарҙа ҡәртнәй, ҡарсәй тип әйтәләр. Әсәйеңдең йә атайыңдың апаһы инәй була, ҡайһы бер яҡтарҙа әбей тип йөрөтәләр. Һеңлеләре апай, ағалары бабай. Роза, Султана һиңә кем була? Апай. Эйе, дөрөҫ. Үҙеңдән өлкән ҡыҙ туғандарың апай була, малай булһа, ағай тип йөрөтәләр. Малайҙар, ҡыҙҙар, туғанлыҡты аңлатҡан һүҙҙәр бының менән генә бөтмәй әле. Ҡалғандарын үҫә төшкәс белерһегеҙ. Һөйләшкәндә туғанлыҡты аңлатҡан һүҙҙәрҙе ҡушып һөйләшеү матур да, әһәмиәтле лә. Сөнки улар аша кемдең ҡайһы яҡтан туған икәнен белеп була. Хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Ана, яңыраҡ ҡына тыуған айыу балаһы ла яҙ килеүенә бик шатлана. Бәләкәй әле ул. Хатта үҙенең айыу балаһы икәнен дә белмәй. Уның әсәһе ҙур инә айыу. Бәләкәсенең ҡыйыу, көслө, аҡыллы булып үҫеүен теләгән. Бының өсөн һин яҡшы итеп ашарға тейеш. Юҡ, теләмәйем. Ашамайым. Нисек инде теләмәйем, ашамайым. Һиңә ҙур үҫергә, күп белергә кәрәк. Минһеҙ һин бөләсәкһең. Һинең менән әллә нимәләр булыуы бар. Эй, улым, мин кемгә әйтәм? Һиңәме әллә ҡаршылауыҡҡамы? Кил бында. Бына ҡара, бөжәктәр. Улар бик тәмле. Еләк кеүек. Тот ҡына. Бына килеп киттек. Тик һин һыуға инмә.
Бер үзеңә ярамай. Ярамай тинем. Ни эшләп тыңлашмайһың? Елга һине агызып алып китәсәк бит. Мен былай да зур. Кем булгым килә, шул булам да куям. Бәләкәй имеш. Үзләре хәтта зур булгасны. Мин дә зур. Бында әллә кем ер астынан һикереп килеп сыҡмаһынмы? Һәм тиҙ генә кире инеп юғалды. Һәм тағы ла әллә ҡайҙан килеп сыҡты. Һин кем? Тейеп һораны айыу балаһы. Һауыр? Нимә эшләй беләһең? Һыҙғыра беләм. Һыҙғыра? Нисек? Бына ҡара. Күрәһеңме? Без шулай һөйләшәбеҙ. Һөйләшәһегеҙ? Ой, ҡайһылай ҡыҙыҡ. Мин дә һауыр булам. Хәҙер һыҙғырып ебәрәм. Минең һауыр булғым килмәй. Һыҙғыралар да һыҙғыралар. Ой. Булар да һыҙғыра. Һеҙ кем? Һеҙ ҙә һауырмы? Был нимә ул? Мөгөҙ, Мөгөҙ? Һин кем? болан, Булан? Нимә эшләйһең? мин ашайым. Ашайһың? Нимә ашайһың? Мүг ашайым. Бик тәмле. Һин тағы нимә эшләй беләһең? Йүгерем. Мин дә йүгерем килә. Мин дә булам. Булам килмәй. Бак. Бында күрә тағы бер кем бар. Танышырға кәрәк. Тик нисек итеп? Астала тәпәйҙәр. Өҫтәлә тәпәйҙәр. Бак. Кем икән ул? Бак. Һин кем? Бак. Минме? Мин өйрәк. Өйрәк? Нимә эшләй беләһең? Нимә? Йөҙә беләм. Һыуға сумам, атлай алам, матур итеп. Атлай? Матур итепме? Улайһа мин дә өйрәк булам. Улар шулай кис еткәнсе икәүләшеп, матур итеп баҫып йөрөгәндәр. Тик аҙаҡ айыу балаһы был шөғөлдән дә ялҡҡан һәм өйрәктән һораған. Һин тағы ла нимә эшләй беләһең? Оса беләм. Мин кемне? Мин дә осам. Мин өйрәк. Мин өйрәк. Айыу балаһы ҙур бер йәнлектең икенсе бер ҙур йәнлектән ҡурҡҡанын күргән дә, шул ҙур йәнлек янына барып, былай тип һораған. Кем инде ул? Бүре. Бүре? Һеҙ бер кемдән дә ҡурҡмайһығыҙмы әллә?
Юк. Нимә? Һеҙ иң көслөһөмө ни? Һин нисек уйлайһың? Һеҙ унда нимә эшләйһегеҙ? Бал ашайым. Бал? Нимә була ул? Минең дә бал ашағым килә. Һеҙ кем? Аяу. Аяу? Әсәй! Минен һыуыр булғым килмәй. Өйрәк тә булмайым, болан да булмайым. Шулаймы? Кем булғың килә? Аяу! Аяумы? Бик яҡшы. Һин былай да аяу бит инде. Тик әлегә бик бәләкәйһең шул. Кескәй аяу әсәһенә ярып китеп барышлай һорап ҡуйған. Әсәй, һин дә аяу мәллә? Эйе, мин бит һинең әсәйең. Достар, ғүмер иткән саҡта кешегә иң яҡыны туған була. Шуға күрә бәләкәй саҡтан туғанлыҡ ептәрен өҙмәйенсә генә йәшәргә кәрәк. Олатай өләсәйҙәребеҙ бындай атамаларҙы юҡҡа ғына уйлап сығармағандар бит. Ағас тел булмаһын да өсөн уйлап сығарғандар. Дөрөҫ, олоно оло, кесене кесе итеп белһендәр өсөн. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шатлы